Wah. Ada frustasi apa gimana? Weh, jang baku malawang. Weh, tenaga baru harusnya menang. Satu. Kamong harus menang. Balas dendam ini. Mana ini balas dendam? Saya ini partai balas dendam. Ini. Ini seng baik. Ini boleh. Sama lai. Partai lama ini, partai lama. Masih jauh, masih jauh, sepak bolanya masih jauh. Tenaga ya memang kamu menang, tapi sepak bola jauh. Ih, Mas Yanto balom buka sepatu e. Berarti ada keinginan maeng lai. Tadi menang ka kalah? Hah? He, baku malawang banya e. Ya. Baribot e. Iyo, makan nasi padang juga boleh. Iyo, baku malawang paling kuat. Dia bisa dang baku malawang ini. Dia bisa dang baku malawang. Jang sampe kaluar lapangan sa kaya Ko Ade. Osi. Sadiki lai. Barapa wasit? Cuma menghindar itu out. Out. Iyo. Iyo, lawan beta. Maeng lai mari. Il, mo maeng. Il, mo maeng. Out, out, bola pica. Bola pica langsung. Weh, ih, sapa? Seng ada lai ka? Bola tu seng sampe cilaka. Refleks toh. Langsung pulang kerja.